जों दिनै कक साना थाङै दङ aboni bagui je lai thanai je sini TBS boardni je exam result longmani amna tei जों दिनै बिसास kai nog ma ringmani akongma दिनै sini haste ganangai je sini srai rok je hanang pinang khaijak ui tongmani je online bai दिनै porikha khai tongaibu दिनै je 20% borokno fail kai tonjakmani aboni karon tamo samongno दिनै sini state government जों दिनै saklainani दिनै thang tongo tamni himale जों miyabo nukha sini Assam Agartala road je sini monoghat bridge bwskango miya koyekta school ni cherai rok haino lama kacholaijak borok bo haino bongni bwkha dumano phunuknani bagui borok miya fail wngmani bagui borok lama kacholaijak nini gari kotor hindi mal chikon gari hindi lai maya thangi maya kenke thanglai khulailai mala yanglai tonglaika borok bwlaikhano jongjal khlaijak miya je chwng thangi naika bongno chwng kisa misa chamung rok bo marika tamni bagui himale borok miya sapung borok miya lahar kacholaijak sapung je wati phaimano borok jotono miya bongni sago khlaijak cherai rok tamni bagui himale chwng state government obono sana naio norok dati khaiui o cherai rokni je problem wngui tongmani abo taratari norok solve khaidi solve jodi no khlai maya hingkha chwng chini state government ni against chwng bachanai chwng andolon khainai kotor andolon khainai tamni bagui himale borok aswk cherai rokno thungui tongkha je boni thani kuno solution taksuk jorotui khlainani borok kuno lama sanamui maya cherai rok aswk kwrung jaga o lengui tongo bujagui tongo bo bai proshashan choli tongo chini Tripura hao aswk je proshashan rok aswk durbol wngui tanga je tini cherai rok thinangni je jati borok tini lama o nokori tini borok nabalok nabalika borok tini class 10 o pori tongnai rok borok tini o haike nokori choba khainani nangkha nijini result ni bagui nijini future o je sanamnani je imang nukmani aborokno borok tini borok niji baithang tini student tini asugui borok tini andolon khaina nangkha government ni against o abo haike tamkhai wngui tongmanba tini masa cherai rok talent cherai bo tini omtui jaga rok fail wngui tongmani o bhai bo chwng nukha tini je jaga 500 marks 700 marks ni jaga 900 1000 marks phaimani bo nukha chwng tini ab haike baike wngni ba chwng orono chwng saimangkha je state government bwswk joratui bongni proshashan kam kai chalok tai chaluk yangui tong abo pura poriskar chwng nukha borok baike sarkar chalok tong tini cherai rok haino abo haike lama kasui tini buye bujagui police proshashan rok borok tamin chanani bono tini buri basarok chala basarok bahaina tini bokrok phatijak chwng nukha nongni social media bisingtino chwng nugui tongo o bhaike chini o jaga bahaina o bhai wngui tongo miyani simi o chikano chibungmani miya bahaina borok tini sapung horni 9ta jora chwng chini finance secretary state central committee ni borok miya horni 9ta jora borok bai kok saui borok miya abono solution khai bongno yakari mara hoka bongno chwng kok marikha chwng nongni loge tongnai jodi ni state government nongni solution khairi angkha problem solve khairi angkha o bahini saui miya horni 9ta jora bongno kaham kai naiya ko bongno bujuga goi maro abo tamni bagai haike ngnan kok laiba o haike tongnani kono kok rei tini state government aswk borok sabka sat sabka bikas tini tongtini tini cherai rok pointo tini result ni bagai lama nokhor borok andolon khainano o to chwng kono dino mani nei maya agami dino jodi borok kaham ka podokep nai angkha kai chwng obno ekdom jor andolon khlai chwng obno jeska pano chwng cherai rokno sahaଯ୍য khaina।